DCGB! Ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Ang magsayaw ay bibiro, liyad, yuko, Naka-move on na ba sa another weekend na drawing ang swimming? tuko, dahil Naka-move on na ba Tatay Jun? ang boses mo, Sabi ni Tatay Jun, dahil daw ngaya ako dyan, pirang simana ka na ngaya ka yan. patakbuhin mo, Pero may drawing Tatay Jun ang swimming. Mala abagata, naglalangkaw na naman lamang ang kaso ng COVID-19. itaktak mo, Posibleng may mabago naman na alert level status tigdi sa Bicol Region. Hanggang sa ngunyan, kadakol na mga plano anda ipa nakukulayan. itaktak mo, Maray na pagkauto po sa inyong mga tugang. Aldaw kitang ngunyanin Lunes. Madali yun sana daw ang Domingo. Ang Lunes, dapat ngaya, holiday ngaya yan. Nata ngaya ta holiday. Dakol po kaya ang day pa naiingaluan. Dahil sa wala tuong outing Tatay Jun, so mga naga-outing. Pero arog sa muya na solamenteng Domingo lang, an sa muyang paingalo. liyad, yuko, Siyempre, ang ano mo kayan, imbes na maglamaw-lamaw ka, liko, may hangover ka pa. pit ang tuko, Pero okay lang yan. Padagusan pagtrabaho, padagusan pagtaon ng serbisyo publiko. ay kaiba, sa'yo. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga radyo siring man po ang nakahiling. Sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online. Makamundoon man ni Tatay Jun na baretang ini. Kasi bago na pahapiawan na ini ni Sir Mar, pito na Tatay Jun ang nagadan duman sa ang nasulok na sasakyang pangdagat dyan sa nasakop kang Real Quezon. Nasa 120 naman ang nakaligtas. Sabi di ayon sa Philippine Coast Guard, may pito sasakay ng MV Mercraft 2 ang nawawala, samantalang 5 babae at 2 lalaki ang nasawi. May 23 o may 23 naman na lugadan sa nasabing insidente and sa ngunyan naon iyan sa mga ospital. Grabe ining nangyari dyan. Di masira, Sabi di nabatid na alas 5 kaninang madaling araw nang bumiyahe ang naturang sasakyang pangdagat mula sa Polillo Island. May 1 kilometro na lamang sa Port of Real nang magsimula ang sunog. ng rule, rock lang ng rock, kahit nga lamang. Maray na pagkauto kay Sir J. Balisoro, sabi na good noon Angel watching from Ginubatan. Shout out po ng family Balisoro. Maray na pagkauto po sa mga tagapag-antabay ta dyan. Medyo chill lang kita Tatay Junta. Medyo ano pa man ba ang pagrurunan ngunyan? Sabi ni Sir Jald mula to, hi Ma'am Angel. Hi Sir Jel. Pag Jel talaga Tatay Jun, matitibay yan, Char. Hi Sir Jel, maray na pagkaudto sa imo kung saan ka man dyan na lugar. Pero for sure nasa tabako lang ini si Sir Jel. Sir Jel mula to ka na WGB Yaw ay dyan sa Tabaco City sa Tuya ini. liyad, Ayan dyan na po na aga sa good alas 11 nin pagka aga naka-simulcast ang DCGB. Kaya sa iman ka mo dyan na lugar sa Tabaco City, madadangog po nido clear, loud and clear ang DCGB, mga programa kan DCGB. parang Sabi ni Sir Joseph Nares, maray na Uto Angel, tara kaon po kita. Luway-luway lang po tabi sa mga nagkakakangunyan, lalong-lalo na itong mga malana. Lalo na ta fiesta man giraray sa palibot. Kasubago, nag-aantabay kita kan COVID-19 reporting kan Department of Health Bicol. liyad,
Ta every Monday po bagaan sa indang pigigibong reporting kumpira na su new cases kan COVID-19 di sa Bicol Region. Pit ang tuko kahit Sabi ni Sir Ken Nuida, ang Nurse 5 kahit pa Department of Health, sa'yo mo man Regional Epidemiology and Surveillance Unit. buhit Ngunya na si Man, I mean last week na si Mana, ano nga yung Angel, bangels ka pa? Last week po, poon na Mayo 15, sa good Mayo 21, that Saturday, ang Bicol Region po nakapagtala ni na nasa 23 new cases. Sisay-sisay nga ining mga nagpositibo. Ipinaliwanag duman ni Sir Ken Nuida na nagpapadagos pa po ang surveillance swab testing round 2 digdi sa Bicol Region para po iniduman sa mga healthcare workers sa Bicol Region. Mapahali ka man ngaya sa city health offices, municipal health offices, rural health offices. mo man para Pigpapairaran po yan sa swab testing. Kaibahan po kayan itong mga maestra and other personnel, uniform personnel po na nagtarabang kanakaaging eleksyon. Iyan po tanganing masiguro na sinda po ang salbado sa COVID-19 and just in case na mag-positive, matawan po sindanin magakanigong asistensya medikal. And ining 23 new cases na ini, para 8 po kaya ng hali sa probinsya kan Albay, kahit 3 sa Camarines Sur, 4 sa Sorsogon, 7 sa Legazpi City, and 0 sa Naga City. sa'yo mo man Nguna na si Mana Tatay June, last na post ni Mayor Noel Rosal, igwanin anom, na nagpositibo sa COVID-19 digde sa Legazpi City. And gunyan, basado ini duman sa healthcare surveillance testing or swabbing kan DOH. taktak mo Igwa naman Tatay Junin 7 na nag-positive digde sa Legazpi City. itaktak mo Kung kaya po ang pangapudan kan gobyerno sa mga muyang magpabakuna, kung muya po nito magpabakuna po kamo. Available na po ang ikaduwang booster dose. Nagpupo na po ang digdi sa Legazpi, nagpo na actually ini kan Saturday. And ngunyan na aldaw, igwa dyan ni na mahiwasan na vaccination sa Albay Astrodome. Sagod po yan alas 2 nin pagkahapon para duman sa mga personang kaibahan kahit pa sa priority A1 o itong mga healthcare workers and itong mga senior citizen na nasa A2 and A3 category or itong person with comorbidities. And syempre, apera kaya nagpapadagos man ang pagtaonin na su primary series kan COVID-19 dyan sa manalain na munisipyo sa indong mga lugar. Magtagahapot-hapot lang. And duman naman ngaya sa, tiga para pinirit ba nino ngaya kaming magpabakuna. If ever po naabo ninong magpabakuna, mag-ingat-ingat lang po dahil ang COVID-19 nasa palibot man giraray. Ano ngaya Angel, ang pwede ngayang magibuhon? Halos pirang taon na Tatay June na arog permi ka ini andalagan kan sa tuyang mga taramon digdi. Nan mga kapuanan pong gibuhon iyo ang pagsunod po sa public health standard, tamang pagsulog din face mask, paghugas nin kamot, and syempre kung mga hali kamo sa mga pampublikong lugar, data naman po bagayan na pupugulan dahil ta digdi, luway-luway na pong, bakuna nga ni luway-luway, talagang nagbukas na ang mga negosyo, ang mga parties, ang mga other events, nagpapadagos na iyan. Bago po tabi ka mo maglaog sa indong mga harong, siguruhon lang po na kamo nakasanitize na or if ever na pwede ka mong magkarigos bilang pagtaong proteksyon naman sa indong mga kaibahan sa laog kan harong. Itong 23 new cases ito, kung ikumpara mo ka na nakalihis man na si Mana, naglangkaw ini na 156%. And ang good news lang ngunyan Tatay June, tawara po ni na nairehistrong nagadan dahil sa COVID-19 and wara ini nairehistrong nasa severe o critical condition. O ito po bagang nakamati ini na grabe, itong nasa severe and critical. Mostly, mga nasa lang sinda, asymptomatic, pero at the same time, mamonitor ini kan mga medical, kan mga doktor dyan sa palibot ng ospital. ang magsayaw Sabi ni Sir Joseph Nares Marina Uto Angel,
Maray na pagkauduman kay Ma'am Cristina Lasala Astor Agnote. Liko Kay Miguel Bungalon. Sabi na, bati mo man po kay happy birthday ang sa kong esposa na si Lorna Bungalon dyan sa Fatima, Tabaco City. pa Sa'yo mo man parang mo Last weekend, Tatay Jun, naguli kaming kagbako. Katapusan, Tatay Jun, kang Santa Cruzan. Digi sa syudad ang mga nagakahiriling ko. Pag may mga Santa Cruzan, kay buwanan dyan so, may mga, ano nga po duman, Tatay Jun, sa mga babae bagang naka-gown. Iyan So may mga Reyna Elena. at meron pa Ha? Sa gala. Liko Anong Reyna Elena sa kuya? Ito sa pinaka diba? Duman sa muya, Tatay, dun sa kagbakong. Iba man duman ang pasistema pagkatapusan ng Santa Cruzan. Ses mo ay Ito bagang may mga kahoy-kahoy, may mga pagkaon na nakasabit sa sa mga branches. So pwede mo siyang maalsa. After after ngaya kang pangaji, itutumba na ito pag uaragawan kang mga aki. Aside ka ito, may nagsasabrag pa, Tatay Jun, kay Maninsilyo. Kisinsilyo, tapos may mga pagkaon pa. And pag-ibo baga, Tatay Jun, na balloon. Itong sa mga lobo, nasa 7 itong balloon sa tigpalayog duman. And after, yun ang Tatay Jun. So, pirang taon, Tatay Jun, na dai na nagkakano to o ini. May kudal-kudal, Tatay Jun. Ito po bagang borobarayli lang dyan sa indang mga sa indang mga court, open court. ang mag Digdi sa syudad. Liyan Yuko Ito ang tiga gigibo pa Liko Sabi ni Sir Migs Bor, happy fiesta dyan sa Sagurong, San Miguel, Tabaco City. ay pango at boses mo ay kaiba Sa'yo mo man pa And sa inman po na lugar na may fiesta ngunyan, maray na pagkauto sa Indo. May public service lang po kita, haligi sa kuyang barkada ini. tatak mo Missing wallet, last seen po ining dyan sa Barangay Arimbay, 7:45 AM sa may gasoline station. Dating dyan lang sa may Arimbay. Ang laog po kay Nis, niyan po duman ang driver's license, school ID, national ID, library card, and vaccination card. And igaman po unin mga resibo. Ang tagsadiri po kay ni iyo si Benz Arthur Del Prado Alvarez. Ang address po kayan, Barangay 4, Sagpon, Poblacion, Legazpi City. Baka po tabi may dahil rin di naka-include kung anong color kang wallet. Para at least ma-describe sa satuyang mga paradangog. Kung si Seman po ang nakakuha kay ning wallet na ini, natag sa diri po ni Benz Arthur Alvarez. Actually, tugang ini, Tatay Jun, kang kaklase ko kang college. Liyan Color black da po ang wallet. May laog iniong driver's license, library card, school ID, and vaccination card, and mga resibo. Kung si Saman po ang nakakuha kay ni, paki-contact man po sa iyang Facebook, ining pangaran na Benz Arthur Grant Alvarez, or mismong i-turn over digdi sa DCGB. Ta personal ko po ining kamidbid. Di pisilong pati Tatay Jun magawa ang unan kipa ni bagong lisensya. Halo yun na proseso, lalong-lalo na ang mga IDs na ini, importantihon. Duman po sa mga buwad po makakuha kamukaan, makapurot. Day ko lang sure kung may cash ini, daw sa mga IDs lang po ang makabalik. Magtok-tok lang po kamo dyan sa baba kan DCGB. Hanapon lang po nindo ako. Sabi ni Sir Mark Joseph Morauda Obiasca, good noon po, pabati man po ako kay Ann, Bebs and Faith, tigdi po sa Barangay Gapo, Kamalig, na perming naka-tune in sa DCGB. Salamat po. Kay Kuya Jarel Aranya, nakaantabay ngunyan, maray na pagkauto po sa imo, Kuya Jarel. Sabi ni Kuya Ron, good PM Angel, watching from Bacoor, Cavite. Ang ulam po namin dito, pritong bataway at gulay na natong. kahit ka lang nakatapak
Maray na pagkauto po sa imo Kuya Jerel Aranya and kay Sir Siram Jason Buebo, sabi na masiram na pagkauto kay Ma'am Bingi Magishi Kazuki na nakaantabay ngunan maray na pagkauto. Sabi ni Kuya Ron, good PM Angel, watching from Bacoor, Cavite. Angel, panghihi naman ako ng biskwit, yung galing sa katapusan ng Aurora niyo dyan sa Kagbakong. Liko, parang Duman kaya Kuya Ron, after ka na Santa Cruzan, aside duman sa itong sutig banggit ko kanina, nagruluto duman Kuya Junan na napalidi hermana, katarabang an mga sunyaw lang duman sa palibot. Nagruluto po sindanin pangmanggihan. Para at least sa mga nag-aratindir, after nindang magsabay duman sa prosesyon, may pamanggihan before Kuya Jun makibailing. May maraot lang na bareta. I mean, bako man siya maraot na bareta totally. Duman po sa mga nag-aabang kang Pinangat Festival dyan sa Kamalig Albay, pinag-anunsyo na po ni Mayor Kaloy Baldo na canceled ang Pinangat Festival na supposedly mangyayari po yan or iselebrar po yan sa June 15 to 24. Ang rason po iyon na paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa mga kataraning na munisipyo. Sabi digdi, this decision was carefully deliberated by the Municipal Tourism and Cultural Heritage Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, and other partner offices and agencies bilang antisipasyon naman da po sa posibleng paglangkaw o pagdakol ka na magpupositibo sa COVID-19. Sabi digdi, alagad po sa ibong kayan ang LGU Kamalig paplanuhan na ibalik sa masunod na taon. 1 year naman Tatay Jun ang alaton. Iyan po, pigpaplano pa lang, nagibuho next year, sabi digdi, provided that the pandemic situation lightens. Or nakadepende man graray sa sitwasyon kan COVID-19 dyan sa munisipyo kan Kamalig and sa kataraning na mga lugar. Sabi pa digdi, churches related or religious activities such as but not limited to novena masses in honor of patron Saint John the Baptist and religious gathering will be allowed as long as the public complies with the minimum public health standard. Sabi digdi, however, the LGU Kamalig deems it more important and critical to prioritize the health and safety of the Kamaligeños, especially that the pandemic is not far from over. Salamat po sa inyong pagsabot, asin kooperasyon ninyong amin. Yan po ang basado po sa ipinaluwas na post sa paagi naman kan Facebook post ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig Albay. Grabe planchado na ko na sa mga activities digdi. Marengan ni Tatay Jun tasu Sarong Bangi Festival dyan sa Santo Domingo. Matatapos ini Saturday pa, May 28. Sabi nga ni Bagadigi ni Mayor Kaloy Baldo, importante man po gararay itong salud and seguridad kan mga tao dahil lantas siyempre pag may mga activities na araw kay ni asahan na narurusuon kan mga tao dahil lanta halos 2 years na naigo katanin na gari tagilid ang hiro kan tao dahil naman nga ni sa patakot kan COVID-19. Ang magsayaw ay kaya po duman sa mga nagbabaralak na magpasyar dyan sa Kamalig sa pagpuon kan Pinangat Festival, pasensya da po tabita para mientras na ikakansilar giraray. Bata may petsa na Tatay Jun from June 15 to 22. Ano man ngayang maginibuta ngaya kaiyan, yaon man giraray ngaya ang COVID-19. Ang festival ngaya, pwede pa ngayang mangyari ngaya yan sa mga masunod na taon. Pero ngaya ang buhay ngaya kan tao, dahil taman ngaya pwedeng Day man pwedeng ibalyo itong suselebrasyon mga perang aldaw lang nakaugmahan and after kaiyan malangkaw na naman biglaan maglangkaw ang kaso kan COVID-19 dyan sa Kamalig Albay. Ano pa man Tatay Jun? Sabi ni Tatay Jun, pwede na ngaya be.
Ang nakakaibanan ko po sa Lado Technical, Kuya Jun Napoles. Sa IT niya po dyan si Richard Azor and si Tresha Marie Letana. Sa newsroom niya po dyan si News Manager Mar de la Cruz and si News Director Edwin Peralta. Ako po ang sa inyong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong 1:00. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naghahanda na ang COMELEC as in security forces para sa 2022 special election sa Lanao del Sur sa Mayo 24, nagkaperang semana matapos magkaigwan in failure of elections sa nasabing lugar. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na makikipagtabangan ang Philippine National Police, Fuerzas Armadas kan Pilipinas, as in Philippine Coast Guard sa COMELEC sa pagkakaigwa ni special election sa Tuburan, Lanao del Sur, ang sulamenteng lugar na day nakapagsumitir ng Certificate of Canvass para sa nakaaging eleksyon. Yan ang pangalaunang bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini